Jadi, alhamdulillah, lai tacapai hanyo sampai siko baru. Nah, mudah-mudahan malaki awak mati sudah, kan, sudah. Amin. Kalau Apak sendiri mancaliak, apo kelebihannyo, Pak? Surau dan sasaran ko di Dakek, Pak? Yo, kalau ambo rasokan, lain-lain kelebihan. Kalau kito basurau, kalau kito baibadah, sangaik sanang bana ati. Iyo, kalau basilek, kalau lah pandai se murik, cek, labiah lo sanang atinyo, kan, iko. Nah, jadi, iyo penting bana basurau jo bagalanggang silek. Jadi, basilek, bagalanggang silek. Basurau, ya. Basurau. Itu istilah dari Ketua Umum wak, Supardi, wah. Ya. Surau jo sasaran. Surau atau sasarannyo beliau. Jadi, alhamdulillah, untuk Payakumbuah, yo, misal fitrah ko nan basurau nyo, ah. Dicari perguruan lain, bagi, iyo, ki, ndak ado, ndak. Jadi, pedoman di awak di siko ko, kaji buya. Ya. Ndak lo bisa dibuka. Nah, ko. Di siko. Bia beko diambiak se gambar, Pak. Ah, di suri teladan Rasulullah. Ah, jadi ilmu ko iyo untuk keyakinan awak. Ah, dan seterus-terusnya. Terakhir ko sembahyang tu, iya kan. Kalau lah bagi awak ndak ado.